Diolch ni wedi am. Ni'n diolch i ti unwaith eto, Dduw, am fraint arall i cael dod i'th di ac yn arbennig ar y noson hon wrth i ni edrych ymlaen at y Nadolig. I ni yn diolch am gyfle i ddod i gofio am enedigaeth dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni yn gofyn i ti fod yn bresennol yma gyda ni yn ein hoedfa ac y bydd y cyfan yn dwy'n clod i ddenw di. Trig yr hawr ddim tywallt ysbryd arno. Ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heidiant i'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, trefn y noswaith fydd gen i ganu nifer o gyrolau. Gen i ganu rhai ar ein heistedd, gen i sefyll ar gyfer rhai. Ond i chi'n gweld, mae yna ddoi wedi cael ei dewis yn barod. Felly fyddwn ni'n dechrau gyda rhif 22, Carol rhif 22, ac yn gorffen gyda Carol rhif 15. Felly peidiwch â dewis yr un o'r rheini. Ond fe fydd cyfle i chi wedyn i dewis y gweddill. Byddwn ni'n cael darlleniad ac yna gair byr i groesawu'r Nadolig. Ac yna fyddwn ni'n gorffen gyda'r Carol 15 o gwmpas y 12 o'r gloch. Felly dyna'r bwriad, dyna'r trefn. Felly gen i ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r Carol rhif 22, o deuwch ffyddloniaid oll dan orfoleddi, o deuwch i Bethlehem dref, wele fe anwyd brenin yr angylion, o deuwch ac addolwn Grist o'r nef. Gen i sefyll i ganu hon. Amen.
31. Right, Carol rhif 31. Welen gwawrio ddydd i'w gofio gen i'r seilo gorau swydd, wele ddynion mwy na moddion, ddont a rhoddion iddo'n rhwydd. Nawr, dwi'n credu bod eisiau sefyll i gadw hon. Dwi'n meddwl, does. A fydd e'n cadw chi gyd yn effro hefyd. So ni eisiau eistedd gormod. Felly, 31 gwni sefyll i gadw hon. Gannu'r bennill olaf na, yr llinell arbennig, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Ac yna wrth i ni ganu y linell na, nes i feddwl wedyn ni, y cwestiwn yma, a yw Duw yn fodlon gyda chi? A allwch chi ddweud i sicrwydd bod Duw yn fodlon gyda'ch bywyd chi hyd yn hyn? Ac am ba bynnag hyd fyddwch chi ar y ddaear yma, a fedrwch chi ddweud i sicrwydd bod Duw yn fodlon gyda'ch bywyd chi. O popeth i chi wedi, eich dewisiadau, eich geiriau, eich gweithredoedd chi hyd yn hyn. Petai chi yn gorfod sefyll o flaen Duw heno, a fydde fe'n fodlon gyda chi. Ond mae pob Cristion yma heno yn gallu dweud i sicrwydd mae Duw yn fodlon gyda'n bywydau ni. A fyddech chi siwr o fod yn meddwl, wel, dyna falchder. Ond y rheswm y Cristion yn gallu dweud hynny yw oherwydd fod Duw yn fodlon ar arglwydd Iesu Grist. Ac yna chi'n gweld ar ddechrau'r bennill, Hallelujah, Hallelujah, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Am ei heiddiant.
y sy'n ogoniant bydded moliant mwy amen. Mae'r holl bennill yn esbonio'r peth. Y mae Crist wedi byw bywyd perffaith yn ein lle ni, ac mae wedi cymryd y gosb yn ein lle ni. Ac mae'r rhai sydd yn Gristnogion yw'r rhai sydd wedi dod at y groes ac wedi edifarhau ac wedi credu ac ymddiried yn Iesu Grist. A gan fod Duw yn fodlon yn ei fab, fe fydd e'n fodlon â ni hefyd, oherwydd y mae cyfiawnder Crist yn ein gorchuddio ni'n llwyr. Felly, bod y Cristion yn cyfaddef ei fod e'n methu drwy'r amser, ac ei fod yn crwydro ac yn gadael yr arglwydd lawr, hyd yn oed bod hynny'n wir, yr hyn sydd yn wir am ei gyflwr yw mae cyfiawnder Crist yn ei orchuddio'n llwyr. Ac oherwydd hynny, mae Duw yn fodlon yn ni. Ac felly petai ein hanadl olaf yn dod heno, yna mi fydde Duw yn fodlon yn ni. Ond i rai ohonoch chi yma, falle rhai sydd yn gwrando, does dim y sicrwydd hynny gyda chi. A dydych chi ddim yn siŵr os fydd Duw yn fodlon â chi, ac yna falle byddwch chi'n meddwl, fi rhaid fi trio gwella fy mywyd, fi rhaid fi trio bod yn well person, neu'n fwy crefyddol, neu beth bynnag, ond fydd hynny byth yn ddigonol. Mae rhaid cael heiddiannau Crist ac derbyn bod e wedi byw a marw yn ein lle ni. Dyna pam mae'r Cristion yn gallu canu Hallelujah. Dyna pam mae'r Cristion eisiau bod yma heno. Fydd y byd ddim eisiau bod yma heno. Y byd eisiau gwneud pethau eraill. Ond mae'r Cristion eisiau canu Hallelujah oherwydd i Grist fynd i'r lladdfa yn ein lle. Os da, garol arall i ni ganu. 21. Iawn. O deiad pob Cristion i Fethlem yr awron. Dwi'n trio meddwl pan dwi'n edrych rhain, beth yw'r do yna? Os yw'r sefyll neisedd, ond ni wedi sefyll tipyn nawr, so newn ni eistedd i ganu hon, ond dwi'n siŵr bod hwn yn un falle i sefyll, dwi'n siŵr, dwi'n gallu cofio. Ond ni'n mynd i eistedd ta beth, so bych chi trial eich gorau tra'n eistedd. O deiad pob Cristion i Fethlem yr awron.
Dewis arall? Rhif 2. Rael. Ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach. Be newn ni dy hon, Neil? Eistedd neu sefyll? Eistedd. House checker. Ni'n eistedd i ganu rhif 2.
Chi'n meddwl am 2000 o flynyddoedd ers, neu tua 2000 o flynyddoedd ers genedigaeth Crist. Dwi ddim yn amser hir iawn, nag yw. Dwi'n yn sawl cynhedlaeth. Pan ni'n meddwl pa mor gyflym mae blwyddyn wedi mynd ers o'n i yma diwetha. Ac yna, pan i chi'n meddwl am eich bywyd chi ac falle'r ddegawd diwetha, mae hwnna di hedfan. Ac i chi'n meddwl am, pan i chi'n edrych yn eich llyfrau hanes, ac chi'n meddwl, wel, rhyfel byd, chi'n mynd ôl i'r cyfnod yna, ac falle mynd ôl i rhyw gyfnod cynt. A i chi'n edrych nôl, ac chi'n meddwl, mae'r amser yn mynd yn gloi. 2000 o flynyddoedd ddim yn llawer o amser. Ac yna ewch nôl chydig o flynyddoedd cyn hynny, chi'n gweld yr ail bennill, cael bywiol ddwfr Ezekiel ar lun Mair, a gwir Fesea Daniel ar lun Mair, cael bachgen doeth Eseia, yr addewid roed i adda, reit nôl i adda, chi'n nôl i'r Hen Testament. Ac i ni'n gweld fyna, roedd rhain yn sôn am ddyfodiad Crist yn dod i'r byd, reit nôl i adda. Ac dwi ddim yn mor bell ac hynny yn ôl, ond cyn genedigaeth Crist, roedd rhai yn sôn amdano fe, ac yna fe ddath, ac yna fe newidodd hanes y byd. Ac yna'r bennill ola, os oedd rhai o'ch chi'n ystyried gynnau, ac falle gobeithio pwy a wyr, i ni yn gweddio bydd na'r rhai yn gofyn y cwestiwn, a yw Duw yn fodlon â chi? A dych chi yn fodlon a'ch bywyd chi? Ac a fydd Duw yn fodlon? Ac y gobeith yw fyddwch chi'n dod i'r casgliad na fydd. Wel, os felly, y bennill ola sydd yn addas i chi, am hyn bechadur brysia fel yr wyt. Pidwch a trio gwella i chi'n. Wrth gwrs, mae'n beth da i ceisio byw bywyd da, ond nid mwyn ennill iachawdwriaeth. Dewch fel ag yr ydych, fel yr wyt, i mofyn am y noddfa fel yr wyt. Ac yna, mae'n esbonio beth nath Crist ar y groes, i tir a gorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon. Mae Crist wedi tywallt ei waed i'ch golchi chi'n lan. Fel yr wyt, gan hynny tyrd yn brydlon fel yr wyt. Mae na frys. Mae na frys i bob oedfa. Mae pob un oedfa bydd yn cael ei chynnal yn yr adeilad hon yn fater o frys. Achos does dim sicrwydd un eiliad arall gan yr un ohonom. Ac felly, os ydy hynny yn pwyso arno ni, yna mae bob oedfa, mae bob eiliad o bob dydd, mae bob cyfarfod, mae bob oedfa bregethu yn fater o frys. A dyna pam mae'r ymenydd yn dweud hyn, tyrd fel yr wyt, brysia, tyrd yn brydlon fel yr wyt. Peidiwch a trio gwella eich hun, fyddwch chi byth yn ddigon da i fodloni Duw. Mae rhaid i chi ddod at Grist oherwydd mae Duw yn fodlon a'i fab. Ac an i fod yn fodlon a'i fab, ewch ato fe. Peidiwch a trio gwella eich hun. Peidiwch a trio bod yn fwy crefyddol. Peidiwch a trio bod yn fwy arbennig yn eich geiriau, yn eich meddyliau, neu rhywbeth neu gilydd. Dewch a chyffeswch eich pechod ac pwyswch ar Grist. Wel, os na garol arall i ganu. Reit. O'n i yn mynd i ddweud, o'n i'n cofio bod na un wedi gofyn, na ddim enwi'r person sydd yn agos iawn yn y blaen fan hyn, ond na ddim enwi'r person o gwbl, wedi dewis rhif 9, ond i ni wedi cael y dewis yna nawr. Carol rhif 9, dawel nos, sanctaidd yw'r nos, cwsg a gerdd wain a'r hos. Nawr, mae rhaid i ni eistedd i ganu hon. Felly, Carol rhif 9.
So, dewis arall? O, 27, sori. Ond mae Molly wedi dweud 27. Gen i weld nawr, falle gen i amser i gannu'r ddwy. 27, mae rhaid i cael 26. Gen i 27 gyntaf. Gen i sefyll i gannu hon, ac yna gen i eistedd i gannu 26. Felly gen i sefyll tua Bethlem Dref. Gwn ni ganu tra'r heistedd, Carol rhif 26, Siau'r Gwynt, Siau'r Gwynt.
Mae cyn i ni ganu'n Carol Olaf. Fy ni ddarllen chydig o adnodau o'r Efengil Luc yr ail benod. Ac yn dechrau yn adnod 21. Luc penod 2, adnod 21. A phan gyflawnwyd 8 niwrnod i enwedu ar y dyn bach, galwyd ei enw ef Iesu, yr hwn a enwasid gan yr angel cyn ei ymddwyn ef yn y groth. Ac wedi cyflawni dyddiau ei ffuredigaeth hi, yn ôl deddf Moses, hwy ai dygasant ef i Jerusalem i'w gyflwyno i'r arglwydd. Fel yr ysgrifennwyd y neddf yr arglwydd, pob gwryw, cyntaf anedig a elwyr yn sanctaidd i'r arglwydd. Ac i roddi aberth, yn ôl yr hyn a ddywedwyd y neddf yr arglwydd, par o dirturod neu 2 giw cylomen. Gweler oedd gŵr yn Jerusalem a'i enw Simeon, a'r gŵr hwn oedd gyfiawn a diwiol yn disgwyl am ddiddanwch yr Israel a'r ysbryd glân oedd arno. Ac yr oedd wedi hysbysu iddo gan yr ysbryd glân, na welai e fe angau cyn iddo weled Crist yr arglwydd. Ac e fe addaeth trwy'r ysbryd i'r deml, a phan ddig ei rieni y dyn bach Iesu i wneithir drosto yn ôl defod y gyfraith, yna fe a'i gymerth ef yn ei freichiau ac a fendithio Dduw, ac a ddywedodd, yr awr hon arglwydd y gollyngi dy was mewn tangnefedd yn ôl dy air, canis fy llygaid a welsant y iachawdwriaeth, yr hon a baratoes ger bron wyneb yr holl bobloedd, goleini i oleio cenhedloedd a gogoniant dy bobl Israel. Cyn i ni i ganu'r Carol Olaf, dim ond chydig o eiriau, chydig o funudau'n unig, ond falle neges gobeithio fydd yn cyffwrdd a rhywun. I ni newydd ddarllen hanes Simeon, adnod 25, ac weler oedd gŵr yn Jerusalem a'i enw Simeon, a'r gŵr hwn oedd gyfiawn a diwiol yn disgwyl am ddiddanwch yr Israel, a'r ysbryd glân oedd arno. Roedd e'n disgwyl rhywbeth. Oedd e'n gwybod bod rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Ac mae'n cael ei roed yn fwy eglur bod wedi cael y neges yma gan yr ysbryd glân. Felly oedd Simeon wedi cael neges. Roedd e'n ddyn diwiol, dyn cyfiawn. Ond yr oedd yr ysbryd glân wedi rhoi y neges yma iddo fe, adnod 26, ac roedd wedi hysbysu iddo gan yr ysbryd glân, na welai e fe angau cyn iddo weled Crist yr arglwydd. Na dychmygwch na. Yr oedd yr ysbryd glân wedi gadael iddo fe wybod na fyddai e yn marw cyn iddo fe weld Crist, yr un oedd wedi ei addo, y Meseia. Bydde fe ddim yn marw. Felly oedd e'n gwybod, pan fydde e'n deffro yn y bore, na fydde fe'n marw y diwrnod hynny. Na, ni ddim yn gallu dweud na. Does dim un o'n ni'n gallu dweud na, ond mi roedd Simeon yn gallu dweud na, wel, i ryw raddau, petai e wedi gweld y Meseia yn diwrnod hwnnw, oedd e'n gwybod, wel, ar ôl hynny, mi fydde marwolaeth yn debygol yn fuan. Ond tan hynny, doedd e ddim yn disgwyl marw, achos oedd y ddewyd wedi cael ei rhoi iddo fe, y byddai'n gweld Crist. Ac yna pan welodd yr Iesu adnod 27, ac e fe addaeth trwy'r ysbryd i'r deml, a phan ddig ei rieni y dyn bach Iesu i wneithir drosto yn ôl defod y gyfraith, yna e fe a'i cymerth ef yn ei freichiau, felly mae Simeon yn gymryd y baban yn ei freichiau, ac a fendithio Dduw, ac a ddywedodd, a sylwch ar hwn, yr awr hon arglwydd y gollyngi dy was mewn tangnefedd yn ôl dy'r air. Yr oedd yn barod i farw. Yr oedd yn barod i gadael y ddaear yma, pa bynnag pryd y bydde Duw yn ei alw e adre. Yr oedd yn barod, achos mae adnod 30 yn dweud, canis fy llygaid a welsant dy iachawdwriaeth, neu fy llygaid a welsant y Meseia, sef iachawdwriaeth. Dwi wedi gweld yr un y mae Duw wedi anfon, yr un y mae e wedi addo, yr un mae'r ysbryd glân wedi dweud wrthai, fyddi di ddim yn marw tan y byddi di'n gweld y Meseia. Ac mae wedi weld e, gyda'i lyged. Mae wedi gweld yr un mae'n disgrifio yn adnod 31 a 32. Yr hon a baratoes ger bron wyneb yr holl bobloedd, goleini i oleio cenhedloedd a gogoniant dy bobl Israel. Hynny yw, mae e wedi nawr gweld yn y baban bach yma, yr un anfonwyd i oleio neu i ddatgelu y cyfan. Mae'r Meseia wedi dod, yr un yr oedd i ni wedi newydd ganu,
Yr holl broffwydi yn sôn bod e'n mynd i ddod, ac yr oedd Simeon wedi cael y neges yma ei fod ar fi'n dod. Ac nawr yma'n gallu ymlacio fel bethau, mae'n gwybod, dwi wedi gweld y Meseia. Yr un, mae'r holl Hen Testament wedi bod yn sôn amdano, yr un sydd wedi dod i oleio y cenhedloedd a gogoniant dy bobl Israel. Dyna'r un mae wedi bod yn aros i weld, ac mae o'r diwedd wedi weld e. Yr un sydd wedi dod i ddangos i chi sut i fyw. Yr un sydd wedi dangos i chi sut i farw. Yr un sydd wedi dod i ddangos i chi eich pechod. Dyna beth yw goleio. Mae goleio yn golygu dangos y cyfan. Does dim byd yn guddiedig pan mae'r goleini yn dod. Fe welodd Simeon holl ffordd iachawdwriaeth yng Nghrist. Dychmygwch y profiad. Yno, yn ei freichiau, y mae mab Duw, y baban bach, ac y mae'n gweld yn ei freichiau iachawdwriaeth yng Nghrist. Mae'n gwybod, dyma'r un sydd yn mynd i achub pobl. Dyma'r un sydd yn mynd i faddau pechodau. Dyma'r un sydd yn mynd i glanhau ni trwy ei waedef. Ac fe gofleidio dde'r Iesu. Nid yn unig yn ei freichiau, mae'n ei gofleidio fe yn ei freichiau fe, ond hefyd mae'n ei gofleidio fe yn ei galon. Mae'n pwyso'n llwyr ar yr un sydd nawr yn ei freichiau fel babi bach, ond mae'n gwybod dyma'r un y mae Duw wedi anfon. Ac felly mae'n dweud canys fy llygaid a welsant dy iachawdwriaeth. Dyna pam mae'n gallu dweud yn adnod 29, yr awr hon arglwydd y gollyngu dy was mewn tyngnefedd. Fe allai fynd nawr, fe drai farw nawr. Ac fe fydd yn digwydd yn fuan. A fe drai fynd, dwi'n barod. Dwi'n gwybod bod yr addewid wedi gyflawni. Nawr, gai ofyn i chi yn gyntaf, mae'r testyn yw, adnod 30, canys fy llygaid a welsant dy iachawdwriaeth. Gai ofyn i chi beth mae eich llygaid chi wedi ei weld, neu yn dymuno ei weld. Beth yw eich dymuniad chi mewn bywyd, cyn i chi farw? Dymuniad Simeon oedd i weld y Meseia, yr oedd wedi cael addewid, fe fyddi di'n gweld y gwaredwr mab Duw. Beth i chi eisiau gweld yn eich bywyd chi? Os yna restr o bethau chi eisiau brofi neu i gael, ni'n meddwl am bore fori, nor wrth gwrs dwi'n edrych ymlaen, mae yna cwpl o surprises bach neis, nôl pob sôn i fi bore fori, ac dwi'n wir yn gyffroes. Ac mae yna ambell i surprise gen i roed i ambell un arall hefyd, a fi'n siŵr bod nhw'n gyffroes. Nawr mae'r lefel yna'n iawn, dydy. Pethau bach fel yna, yn bethau, mae Duw dwi'n credu hyn yn caniatáu i ni fwynhau. Dwi'n mwynhau rhoi yn rhegion, dwi'n mwynhau derbyn rhan rhegion, lot fawr, a dwi'n credu bod hwnna'n beth hyfryd, pethau mae Duw wedi caniatáu ni i rannu gyda'n gilydd. Gai ofyn i chi, beth mae'ch llyged wir yn ei ddymuno mewn bywyd? A beth mae'ch llyged chi wedi weld? Falle bod rhai llyged wedi gweld pethau erchill, ac i ni gyd wedi gweld pethau na dydyn ni'n dymuno i gweld, ond falle bod rhai o'r pethau yna wedi dod yn bleser. Ond roedd Simeon eisiau gweld Crist a gweld iachawdwriaeth yng Nghrist. Gai ofyn i chi, a ydych chi wedi gweld Crist fel eich gwaredwr? A ydych chi'n dymuno gweld Crist fel eich gwaredwr? Gai ddweud hyn wrthoch chi, cyn i chi farw. Achos dyna beth o Simeon eisiau. Yr oedd e'n disgwyl gweld y Meseia, achos oedd yr addewid wedi cael ei rhoi iddo fe. Ac unwaith y gwelodd yr oedd e'n fodlon. Pa bynnag pryd y byddai Duw yn ei alw adre, yr oedd e'n barod. Oedd e'n barod i farw nawr. Nawr wedi gweld y peth pwysicaf yn ei fywyd. Chi'n gwybod beth? Mae rhai o'ch chi'n dymuno gweld a profi pethau gwag y byd yma. A dydyn nhw ddim yn mynd i fod o unrhyw werth i chi yn rhagwyddoldeb. Ond mae gweld iachawdwriaeth, canys fy llygaid a welsant y iachawdwriaeth, mae gweld y Meseia, mae gweld Crist, a pwy a wyr, falle mae'r Nadolig yma, mae yn ddydd Nadolig nawr, ar ddydd Nadolig, efallai bydd yna rhai o'ch chi'n gweld y gwaredwr mewn goleuni gwahanol am y tro cyntaf. Fe fyddwch chi'n derbyn yr hodd mwyaf gwerthfawr. Ac fydd e mewn pryd. A chi'n gwybod beth? Fe fyddwch chi'n gallu dweud, dwi'n barod nawr am be bynnag a ddaw. Dwi'n cofio'r eiliad y des i'n Gristion, dwi'n cofio teithio nôl yn y car ar hyd draffordd ac yn meddwl, petai damwain yn digwydd nawr, does dim ots. Does dim ots.
Ar y ffordd, i lle bynnag oeddwn ni'n mynd i'r wersyll, yr oeddwn ni'n poeni bob un milltir o'r ffordd. Achos oedd ni ddim yn barod ac ddim yn sicr. Y ffordd nôl, doedd e ddim yn boendod o gwbl i fi. Achos o'n i'n gwybod, dwi'n barod. Pam? Achos dwi'n pwyso ar Grist ac fe yw fy iachawdwriaeth i. Wel, beth ych chi'n dymuno i weld? Wel, ni'n gweddio mae eich dymuniad chi fydd gweld iachawdwriaeth yma. Dyma be gafodd Simeon canis fy llygaid a welsant dy iachawdwriaeth. Wel, gobeithio cyn diwedd y dydd heddi. Bydd na oedfa Saesneg bore fori, neu bore yma, am hanner awr wedi 10. Felly mae'n 10 awr a hanner, neu chydig bach llain yna, os diw ei mynd, byddwn ni'n ôl yma yn clywed am ffordd iachawdwriaeth. Ac efallai rhwng nawr ac hynny, bydd na rhyw drawsnewidiad mawr wedi digwydd yn eich bywydau chi. Ac os na fydd ein gweddi fydd cyn diwedd yr oedfa honno, y byddwch chi wedi dod at Grist ar frys, yn brydlon, i dderbyn yr iachawdwriaeth yma yn ei gynnig. Wel, gadewch i ni orffen ein gwasanaeth, ac i ni'n gallu nawr, o'n i eisiau trial wneud yn siŵr bod ni'n amseru'r garol yma, rhif 15, ar gyfer ar ôl hanner nos, felly mae e nawr yn ddydd Nadolig, felly gael ddymuno Nadolig llawen i chi gyd, ond mae'r geiriau yn addas iawn. Heddiw llawen ychwn, na foed neb yn drist mewn carolau seiniwn foliant Iesu Grist. Felly gen i sefyll i ganu'r carol rhif 15. bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.